Assalamualaikum ya wali kubur. Hadir. Balik lagi dengan siapa kita? yang pertama Simon. yang kedua Yufi. Ini rekan kita satu lagi Ria. Sekarang kita di lokasi yang pertama. Ini kita jalan menuju danau. Nah, kita sudah sampai di Jembatan. bacaannya maksimal 10 orang. Ya, ini dia dua kru kita. Kau nampak sini, Mon? Cahaya itu, nampak nggak? Mana? Itu. Nah, tuh. Nampak nggak sih, Mon? Itu cahaya. Kau tengok tuh, hilang kan? Hilang mon cahayanya mon. Itu loh, sini. Sini, kau tengok tuh, hilang kan? Ya mon. Jadi di sini dulu katanya pernah terjadi pembantaian eksekusi kan. Tahun di pembantaian di tahun 92, di tahun 1992 katanya. Jadi memang lanjut Mon. Katanya sih dulu ada namanya itu AS ya. AS katanya mau dieksekusi di sini, cuma tidak jadi katanya. Tapi itu udah lama kejadiannya. Ya katanya sih dari satpamnya Tukul itu pernah jalan-jalan kemari katanya, karena mungkin dia tahu ya di sini serem ya. Iya. Jadi dia coba di sini jalan-jalan kemari, walaupun dilarang. Jadi, Ini ada jembatan kedua nih. katanya sih nggak boleh katanya. Kita nggak boleh lanjut Ya, jadi ya, karena kita belum dapat izin. ya masih sekitar sini. Suara apa itu? Assalamualaikum ya wali kubur. Hadir. Bang, sini masih ada suara tadi. Dengar sih bang. Suara nangis. Dengar nggak sih? Aku dengar gamelan sumpah bang. Aku dengar gamelan. Penting. Nah, di sini juga saya waktu di sana untuk mencari objek, saya mengalami dorongan gesekan energi negatif. Di situ saya seperti kayak mau muntah, tapi tertahan di tenggorokan. Sebenarnya bukan ingin muntah dan nggak bisa muntah, cuma karena dorongan gesekan energi negatif tadi tergesek sehingga terjadi seperti itu. Nah, untuk itu ada tayangannya di video ini. Pegang menurut. Bang Yopi. Yan lawan Yan. Yan lawan Yan. Kayaknya kita kencengkan aja udah bang. Kita end kan aja udah yuk. End ya. Gimana Mon?
merinding. Gimana ya, mentalku tuh udah betul-betul down, udah betul-betul pulang, kadang nggak kuat. Jadi sebelumnya kami minta maaf karena ada skin yang nggak di shoot karena ada kejanggalan, di mana Raymond melihat ada warga setempat melakukan kayak ada sesajen gitu ya. Raymond lihat ada sesajen ritual pemanggilan atau kayak seperti penyembahan. Ini Raymond bilangnya sesajen itu, Raymond lihat itu ada piring, pulut, di sini ada rokok ditancepin yang udah dibakar, terus di sini ada biji apa itu namanya bang? Buah apa namanya? Apa? Cipang ya, seperti itulah. Dan itu mungkin ya seperti pemanggilan atau penyembahan ya, seperti itu, dan menurut kami itu janggal gitu. Jadi kami memutuskan untuk tidak meneruskannya dan kita endkan di situ. Oke, sebelumnya maaf dari saya Yufi. Vlog yang hari ini nggak selesai dengan komplit karena ada salah satu tragedi di mana kita memang disarankan untuk pergi dari lokasi karena mau kita lanjutkan pencarian, di mana teman kita Raymond dia diperlihatkan oleh seseorang sesajen yang kita nggak tahu itu sajennya buat apa, tapi yang membuat kita penasaran itu apa yang disembunyikan mereka di dalam sana. Kita tidak boleh melangkah sampai ke tengah karena penjelasan dari mereka itu tempat bekas pembantaian yang kita nggak tahu kenapa kita nggak dikasih izin. Mungkin ada sesuatu yang mereka sembunyikan ataupun ada sesuatu yang mereka tidak ingin kita expose. Itulah sekian dari saya. Thank you.